Shalom adik-adik. Shalom. Selamat pagi, apa kabarnya? Luar biasa. Luar biasa. Nah adik-adik, sekarang kita mau mulai ibadah sekolah minggu kita. Sebelum kita mulai, kita mau berdoa, kita mau lipat tangan, kita mau katakan syukur kita kepada Tuhan. Yuk ikuti kakak berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih buat hari ini. Tuhan masih sayang kepada kami. Terima kasih Tuhan, kami masih bisa mendengarkan puji-pujian, mendengarkan firman Tuhan walau kami di rumah. Terima kasih Tuhan Yesus, kami buka ibadah sekolah minggu kami di dalam nama Tuhan Yesus. Haleluya. Amin. Yuk adik-adik yang di rumah, kita boleh berdiri, kita tetap semangat walaupun di rumah. Kita mau
firman Tuhan. Yuk, yang tadinya masih semangat berdiri, kita duduk lagi di rumah ya. Kita mau nyanyikan lagu Bapa Engkau Sungguh Baik. Di
adik-adik semua, selamat hari Minggu. Hari ini kita akan dengar firman Tuhan ya. Namun sebelumnya kita mau berdoa terlebih dahulu. Yuk semua lipat tangannya, tutup matanya, kita mau berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih buat hari ini. Kami bersyukur karena Engkau Allah yang selalu menyertai kehidupan kami. Dan saat ini Tuhan, kami mau dengar firman Tuhan. Biar Tuhan menolong kami semua untuk kami bisa melakukan firman itu di dalam kehidupan kami hari lepas hari. Dan terima kasih Tuhan buat segalanya. Kami mau sambut firman-Mu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Puji nama Tuhan adik-adik semua. Kita akan mendengarkan firman Tuhan. Namun sebelumnya kita mau melihat, menyaksikan dan mendengarkan video berikut ini, di mana kisah ini diambil dari Injil Markus pasal yang keempat, ayat 35 sampai 41. Ya, adik-adik semua, yuk kita saksikan bersama-sama. Tuhan Yesus memberkati. Angin ribut diredakan. Pada suatu hari, waktu hari sudah petang, Yesus berkata kepada mereka, "Marilah kita bertolak ke seberang." Mereka meninggalkan orang banyak itu, lalu bertolak dan membawa Yesus beserta dengan mereka dalam perahu di mana Yesus telah duduk, dan perahu-perahu lain juga menyertai Dia. Lalu mengamuklah taufan yang sangat dahsyat, dan ombak menyembur masuk ke dalam perahu, sehingga perahu itu mulai penuh dengan air. Pada waktu itu Yesus sedang tidur di buritan di sebuah tilam. Maka murid-muridnya membangunkan Dia dan berkata kepadanya, "Guru, Engkau tidak peduli kalau kita binasa?" Ia pun bangun, menghardik angin itu dan berkata kepada danau itu, "Diam, tenanglah." Lalu angin itu reda dan danau itu menjadi teduh sekali. Lalu ia berkata kepada mereka, "Mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya?" Mereka menjadi sangat takut dan berkata seorang kepada yang lain, "Siapakah gerangan orang ini, sehingga angin dan danau pun taat kepadanya?" Oke adik-adik semua, setelah kita menyaksikan video tadi, kita belajar bahwa Tuhan Yesus punya kuasa untuk melakukan mujizat dan untuk menolong kita semua ya. Siapakah Tuhan Yesus? Di akhir video tadi dikatakan, Tuhan Yesus adalah Allah yang penuh dengan kuasa. Tuhan buat kita semua. Tuhan buat murid-murid pada waktu itu, dan Tuhan juga buat kita semua hari ini, adik-adik semua ya. Nah, kita belajar bahwa kita tidak lagi menjadi takut hari ini adik-adik semua ya. Karena Tuhan Yesus ada di dalam kehidupan kita, Dia mau menolong kita semua. Dan selain itu, bukan saja kita tidak menjadi takut, tapi kita harus percaya bahwa Tuhan Yesus sanggup menolong kita semua dalam segala keadaan, dalam segala situasi di dalam kehidupan kita, dan kita tidak lagi menjadi orang-orang yang penuh dengan kekhawatiran. Kita tidak lagi menjadi orang-orang yang tidak percaya, tapi kita percaya dan kita tidak lagi takut. Kita tahu bahwa Tuhan Yesus adalah Allah yang sanggup menolong kita semua. Amin. Puji nama Tuhan adik-adik semua. Ya, kita percayakan kehidupan kita kepada Tuhan Yesus, dan Tuhan Yesus akan bertindak buat kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Satu ayat hafalan buat kita hari ini di dalam Mazmur pasal yang ke-37 ayat yang ke-5. Ya, adik-adik sekali lagi, Mazmur pasal 37 ayat yang ke-5. Adik-adik bisa baca di rumah ya ayat firman Tuhan ini, dan biarlah menjadi ayat emas buat kita semua. Kita menjadi anak-anak Tuhan yang tidak lagi takut, dan kita percaya sungguh-sungguh bahwa Tuhan Yesus punya kuasa untuk menolong kita semua. Puji nama Tuhan adik-adik. Sampai di sini firman Tuhan. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan Yesus buat firman-Mu yang sudah kami dengarkan hari ini. Dan kami percaya Engkau menolong kami semua. Engkau Allah yang penuh dengan kuasa, yang akan mengatur segala sesuatunya di dalam kehidupan kami. Dan kami mau Tuhan menjadi anak-anak Tuhan yang tidak lagi takut. Dan kami percaya sungguh-sungguh di dalam hati kami punya iman yang penuh kepada Tuhan Yesus, bahwa Engkau Allah yang
sanggup menolong kami. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa bersyukur. Haleluya. Amin. Puji nama Tuhan. Sampai jumpa adik-adik sekalian. Tuhan Yesus memberkati.